Nasepte bung 16. Timothi in Paul leh Silas a zui. Huchiin Derbe khua leh Lustra leh ah leng a hoh a, huaiah nungzui khat a min Timothi a om hi. Amah gingta Juda numei tapa, a pa bel Greek ahi. Lustra leh Ikonium khua a unau omte ten amah a phat mahmah uhi. Paul in a kianga hoh sam dingin a deih a, huchiin huaia Juda omte ziakin zek a sumsak a, a pa Greek ahi chih lah a thei vek ngal ua. Khotenga a pai kawm un Jerusalem ah sawltak leh upa omte vaihawm zui dingin unaute kiangah thupiak zuih ding a pe zel uhi. Huchiin ginna ah saptuam pawlte a kip ta ua, nitengin a khang deuhdeuh uhi. Macedonia sapna. Huan Kha Siangthou in Asia gam a thugen a kham ziakin Phrygia leh Galatia gam a tawn suak ta uhi. Misia gam a hong tun un nung un Bithinia gam a lut a tum ua, himahleh Jesu Kha in a phal kei hi. Huchiin Misia gam tawnin Troas ah a hoh suk ta uhi. Zanin Paul in mengmu bangin Macedonia gam a mi khat a ding a, Macedonia gam ah hong galkai inla hong huh in, chi a thumthum in a mu hi. Huan huai mengmuhna a neih khitin a kiang ua tanchin hoih gen dingin Pathian in a hon sam ahi chih kichian taka theiin Macedonia gam ah a hoh ka tum pah uhi. Philippi leh Lydia pianthakna. Huan Troas akipan long a ka pawt ua, tangtakin Samothrace ah ka pai ua, a zingin Neapoli ah ka pai nawn uhi. Huai akipanin Philippi ah ka pai ua, huai khua tuh Macedonia gam a khua khat, Rom a mipemte khua ahi a, huai uk a kho poimoh pen ahi. Huai khua ah ni tam sim ka tam ta uhi. Huan Sabbath niin kulh kongpi polam lui gei ah thumna mun hi a ka gintakna uah ka hoh ua, huan ka tu ua, numei hong paikhawmte kiangah thu ka gen uhi. Huan a min Lydia, puan sandup zuak, Thiatira khomi Pathian bia numei khat in ka thu uh a za a, huan Paul thugen zui dingin Toupan a lungtang a hon sak hi. Amah leh a inkuanpihten baptisma a tan khit un, Toupa a ginom a na hon seh uleh ka inn ah hong tung un, chiin a hon ngen a, a hon khou hi. Philippi suangkulh sungah. Huan thumna mun a ka hoh lai un sikha nungak kuahiam dawi aisan siam zawl in a hon kituahpih a, aman a aisan ziakin a pute sum tampi a muhsak zel hi. Huai mi in Paul leh kou a hon zui a, hiai mite hotdamna lampi nou hon hilhte tungnungpen Pathian sikha ahi uh, chiin a kikou hi. Huchibangin ni tampi a hih hi. Huchiin Paul a lungkim ta kei a, a kihei a, dawi kiangah, Jesu Khrist minin a sunga kipan pawt thu ka hon pia, a chi hi. Huchiin a hong pawt khe pah hi. Huan a piputen a sum muhna uh a mang chih a theih tak un Paul leh Silas a man ua, heutute ma ah dawrmun ah a kailut uhi. Huchiin vaihawmte a kiangah a pi ua, hiai mite Judate ahi ua, ka khua uh a hihbuai mahmah uhi. Rom mite adia kipahpih huailou leh zuih siangloute chindan a gengen uh, a chi uhi. Huchiin mipite sawltakte sual dingin a hong dingkhia ua, vaihawmten a puan uh a sah keksak ua chiangin a sat dingin thu a pia uhi. Huan tamveipi a sat khit un suangkulh ah a khum ua, a vengpa kiangah bit taka veng ding a chi bikbek hi. Huchi tel a thu a piak ziak un aman tanna sungnung ah a khum a, a khe uh singkol a bunsak hi. Himahleh zan laiin Pathian kiangah Paul leh Silas a thum ua, la a sa ua, heututen a ngaikhia, hentaten a ngaikhia uhi. Thakhatin zin nakpi takin a hong ling a, huchiin suangkulh suangphumte tanin a lingsak a, kongkhak tengteng a kihong pah a, saltang chih kolbutte a kiphel vek ta hi. Huan suangkul vengpa ihmu a hong halh a, suangkul kongkhakte kihong in a mu a, hentate taimang uh a sa a, a namsau dok khia a, kithah a tum hi. Himahleh aw ngaihtakin Paul a kikou a, bangmah kichih ken, ka vek un hiai ah ka om lai uh, a chi hi. Huan suangkul vengpan khawnvakte a zong a, a sunga tawmlut in lingkawmin Paul leh Silas ma ah a bokkhup hi. Amaute a pi khia a, Pu aw, hotdam a ka omna dingin bang ahia ka hih ding, a chi hi. Huan amau, Toupa Jesu ging inla, huchiin hotdam in na om ding, nang leh na inkuanpihte toh, a chi ua. Amau leh a inn a om teng kiangah Toupa thu a gen hi. Huai zan lai mahin a pi khia a, a satna golhte uh a silsiang sak a, amah leh a inkuanpihte tengtengin baptisma a tang uhi. A inn ah a pi tou a, nek ding a lui a, Pathian a gintak ziak un amah leh a inkuanpihte a kipak mahmah uhi. Khua a hong vakin vaihawmten mi mante a sawlin, huai mite khah in, a chi uhi. Suangkul vengpan Paul kiangah a thu uh a hilh a, vaihawmten nou khah dingin mi a hon sawl uh. Huaiziakin tun hong pawt inla, khamuang takin paita un, a chi hi. Himahleh Paul in a kiang uah, Rom khomi ka hi ngal ua, ka siamna uh leh siamlouhna uh theilouin vantang mitmuhin na hon sat ua, suangkul ah na hon khum ua, tua a guka hon khah maw na hon sawm uh hilou, amau mahmah hong uhenla, hong pi khia uhen, a chi hi. Huchiin mi manten huai thute vaihawmte kiangah a hilh uhi. Rom mi ahi uh chih a zak un a lau ta mahmah uhi. Va hohin thupha a va tawi ua, huan a pi khia ua, khua pawtsan dingin a ngen uhi. Huan suangkul akipan a pawt ua, Lydia inn ah a lut uhi. Unaute a muh un a khamuan ua, a pawt ta uhi.